makam masham hte hkawm sa ai ngu ai gaw, Karai Kasang a mungga hpe madat mara hkam la nna, u u li li n myit ai sha, kamsham ai myit hte lahkam htawt dat ai hpe, makam masham hte hkawm sa ai, ngu na tsun ai re. Mungga hta matut na n-gun chyawm la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw ahkying ten jaw na, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai. Tsawra ai Hkristu hta e nu a hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta e, tanawng hpring sum nga u ga. Dai ni rau sha mungga hta n-gun la na matu ga baw hku na gaw, mu lu ai hte n rai, makam masham hte hkawm sa ga, ngu ai ga baw hta e n-gun chyawm la ga. Dai ni anhte kamsham ai ni a asak hkrun lam gaw, mu lu ai ngu ai myi hte mu lu ai lam hpe, hkum shan hte seng ai lam hpe madung da nna, ndai hpe anhte ahkyak da nna, hkawm sa na nga jang gaw, anhte hkrat sum na re. Rai timung, myi hte mu lu ai anhte hkum sai shan hpe madung n da ai sha, makam masham hte hkawm sa na nga jang gaw, awng dang na re. Makam masham hte hkawm sa ai ngu shaloi gaw, anhte htaw Karai Kasang a mahkyen lam ni hpe nnan kaw na, npawt kaw na de n dung hkren, yawng mahkra hpe anhte chye na hkawm ai gaw n re. Yawng mahkra hpe anhte n chye rai timung, n mu ai rai timung, Karai Kasang a mungga ga sadi hpe kamsham ai myit hte anhte hkawm sa ai hpe tsun ai re. Maumwi langai mi hpe tsun dan mayu ai. Lani mi na aten hta, la langai mi gaw hkrun lam hkawm ai. Shi hkrun lam hkawm ai aten hta she, shi galoi muk n du yu ai shara gaw shi hkawm sa ang ai, jan du mat ai, nsen htat mat ai. Dai aten hta shi wan gaw lang ai, da rai timung wan dai gaw, grai tsan ai hte n mu lu ai, shi lagaw kaw sha mu lu ai re da. Shi man ang ang ram sha, chyi mi sha mu lu re da. Dai hte shi sa wa yu shaloi, mahkrai langai mi nga. Mahkrai a makau de yu dat yang gaw, nsen htat taw re majaw gaw, hpa n mu lu ai. Mahkrai a makau de mung krung sin wa rai taw ai, hpa n mu lu ai. Dai majaw shi gaw, mahkrai dai gaw kaja ai kun, n kaja ai kun, ngang ai kun, n ngang ai kun, shi n chye. Dai majaw shi shawng de sa na i, hkring taw na i, ngu na shi myit ung ang let she, hpang jahtum gaw chye, jang hkring kau na re, ngu na shi hkring taw mat ai, mahkrai baw kaw du rai shi hkring taw mat ai. Dai aten hta dai hku na lai wa ang ai sadang langai mi gaw da, dai wa hpe mu na, tsun ai da, nang ndai mahkrai kaw lai wa na hkum tsang, ngu da. Ndai mahkrai a lam hpe ngai chye ai. Mahkrai ndai gaw grai ngang ai, hpri singru ni hte e galaw da re, hpri hte galaw da, grai ngang ai mahkrai re, ngu na tsun ai. Dai majaw nang hpa n tsang ra ai, hkawm mat wa u, sa mat wa u, nang du na re, nang kaw nga ai wan dai hte na lagaw sha mu dinghpa n ra ai, na man hteng sha mu dinghpa n ra, hkawm mat wa u, ndai mahkrai gaw hpa n tsang ra ai, ngu na tsun ai. Dai la wa mung kaja wa, dai salang wa hpaji jaw ai hpe shi madat la nna, hpa n mu lu ai nsin htat taw nga ai kata kaw e, dai shi man ang chyi mi sha mu ai wan hte shi nan nna mahkrai dai kaw hkawm mat wa ai. Dai shaloi, kaja wa mung, wora hkran de apyaw sha du mat ai, nga hpe anhte ndai maumwi hta mu lu ai, chye lu ai. Chyawm gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam mung, makam masham hta hkawm sa ai ngu shaloi gaw, dai hte maren re ai. Shawng gaw anhte mu yang mu na, shawng lam hpe gara hku byin wa na, anhte dai hpe tau hkrau na n chye lu ai. Karai Kasang sha chye ai. Dai majaw Karai Kasang lit la ai ngu ai hpe anhte gaw kamsham ai myit hte hkawm sa re. Anhte hkum sai shan hte pawng ban ai n re. Wenyi hta e, mungga hta anhte machyu jung na hkrung ai re. Chyum laika hpe hti mayu ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2 daw kaba 5 kaji 6 kaw na 8 du hkra hti mayu ai. Dai re ai majaw, anhte galoi mung myit kaba nga ai hte ndai hkumhkrang hta naw shanu nga yang, dai Madu hte anhte tsan gang nga ga ai hpe chye nga ga ai. Myi hte mu lu ai n re sha, makam masham a marang e anhte hkawm nga ga ai. Kaja wa anhte myit kaba nga ai rai nna, dai hkumhkrang hta n shanu ai sha, dai Madu kaw shanu lu u ga, anhte grau nna ra nga ga ai, nga na mungga hta anhte hpe tsun na. Yang hkumhkrang kaw n shanu ai sha, dai Madu kaw shanu na. Hkumhkrang kaw sha anhte naw shanu nga ai rai jang gaw, dai Madu hte tsan gang na re. Ngu mi gaw, anhte a myit ra ai lam, anhte a myit sawn sumru ai lam, anhte a hkum sai shan, ndai kaw sha, tinang a myit kaw sha anhte machyu na, tinang mu lu ai kaw sha anhte madung da taw na nga jang, anhte Karai Kasang hte tsan mat na ni? Ga shadawn na myit ja mahkrai kaw, nsin kaw hkranlam hkawm taw nga ai la wa, dai mahkrai kaw lai wa na matu, shi n chye rai nga. Rai timung, chye ai masha wa gaw shi hpe, dai mahkrai a lam hpe atsawm sha chye wa gaw, hpa n ra ai, lai wa su, hkawm wa su, ngu ai ga hpe, shi la ma n madat ai. Chye, gaw rai na kun ndai wa, nga na, ma n madat ai rai jang gaw, shi dai mahkrai kaw lai wa lu na n rai sai. Lai wa lu na n rai sai. Yang gaw, anhte na asak prat hkrun lam hta mung dai hte maren, Karai Kasang hta manoi ai lam n nga yang, anhte a hkumhkrang ngu ai, anhte a myit ra ai lam kaw sha, anhte mu ai ningmu kaw sha, anhte myi hte mu lu ai ram re ai ningmu kaw sha, anhte machyu chyung na, ndai kaw sha anhte shamyet shanat nga na nga jang gaw, anhte Karai Kasang hte tsan mat na, chyeju hkrup mat na, mai kaja ai lam hte anhte tsan mat na re, anhte du ra na hkrun lam, anhte du ra na shara gaw anhte alawan sha lu du na n rai sai. Dai re ai majaw gaw, nang kaw tsun ai, myi hte mu lu ai n re sha, makam masham a marang e hkawm nga ga ai. Myi hte mu lu ai gaw n re, anhte a hkum sai shan, anhte a hkumhkrang, anhte myi hte mu lu ai gaw n re. Karai Kasang a mungga makam masham hta, dai ni anhte hkawm ra ai. Mi sha tsun ai makam masham hte hkawm ai ngu gaw, kaja wa na Karai Kasang a mungga hpe anhte madat la na la na, dai Karai Kasang a mungga ga sadi kaw, na a mabyin masa, na a byin taw ai tara shingra maka hpe yu na kam ai n re sha, gara hku mi byin yang byin taw u ga, Karai Kasang a mungga ga sadi kaw kamsham nna lakaw lahkam htat dat ai hpe makam masham hte hkawm sa ai ngu re. Dai gaw mi a ja tsun ai, mau moi kaw na hpa, dai salang wa tsun ai ga hpe dai hkrun lam hkawm taw nga ai wa, kamsham nna kam ai myit hte shi lahkam htat dat ai shaloi, mahkrai kaw a pyaw sha hkawm sa lu ai. Dai ni anhte a asak prat hkrun lam hta mung dai hte maren, kaja wa Karai Kasang a mungga hpe nang ngai kamsham nna, makam de anhte lahkam htawt na ahkyak ai. Ndai gaw anhte na matu awng dang lam re. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, dai hkumhkrang hta n shanu ai sha, dai Madu kaw shanu nga u ga, anhte grau na ra nga ga ai. Hkumhkrang hta n shanu ai, anhte a myi hte mu lu ai ningmu, anhte a machye machyang, anhte a byin nga ai mabyin masa lam hpe n shanu ai sha, Karai Kasang hta shanu lu na gaw, grau na dai ni kamsham ai, anhte a asak hkrun lam a matu grau na ahkyak ai re, nga hpe dai ni mungga hta anhte hpe shadum sharin nga. Dai majaw mi a ja tsun mat sai, kaja wa nan chye ai wa tsun ai hpe anhte gaw baw rai, kam nna hkawm ai shaloi gaw du mat ai. Anhte a prat hkrun lam hpe mahkra chye ya gaw Karai Kasang re. Hpawt ni hpa byin na ngu hpe mahkra azin yang chye ai Karai Kasang re. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta anhte gaw madat nna hkam la nna, dai mungga hpe kamsham ai myit hte, mabyin masa lam anhte mu lu ai myi hte mu lu ai ningmu, mabyin masa lam hpe n yu ai sha, Karai Kasang a mungga hta kamsham ai myit hte lagaw lahkam htawt dat nna, anhte shawng de sit sa na sha ahkyak ai, dai hpe makam masham de hkawm ai, ngu ai. Dai majaw Hebre laika daw kaba 11 kaji 1 hta mung tsun da ai gaw hpa ta, makam masham ngu ai gaw da, myit mada ai arai ni a lam myit mu myit hkut nga ai hte, grai n mu yu ai arai ni a lam tau chye lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Grai n mu shi e, hpa baw byin na n mu, rai timung, Karai Kasang a mungga hpe kam ai, Karai Kasang hpe kam ai, ngai hkum ngai kam ai n re, Karai Kasang hpe kam ai. Tinang a ningmu hpe madung da n re, Karai Kasang a mungga ningmu hpe madung da ai. Karai Kasang shi byin lu ai ngu hpe kam ai. Ndai makam masham hta hkawm sa ai. Dai majaw dai ni anhte a asak prat hkrun lam hta mung dai hte maren, ya anhte kaw byin nga ai mabyin masa gaw, kaja yang kaja na, n kaja yang n kaja na, rai timung, nang hpe Karai Kasang jaw da sai mungga hta gwi gwi tsap u. Dai mungga hta, dai Yesu hta, anhte gwi gwi tsap u. Anhte mu lu ai myi hte mu lu ai ningmu, mabyin masa lam ni hpe anhte yu jang chyawm gaw, byin na zawn n re ai. Rai timung, ndai ningmu ni hpe anhte ahkyak da taw ni, anhte hkumhkrang gaw anhte shanu ai, hkumhkrang gaw anhte shingbyi taw ai n re sha, Karai Kasang a mungga hta anhte shanu shingbyi ai rai jang, anhte lam shagu hta awng dang lu na re ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte ya aten hta byin nga ai mabyin masa lam gaw, nang hkum nang hkam sha taw ai lam ni gaw, kaja yang kaja na, n kaja yang n kaja na. Rai timung, dai hpe anhte ahkyak da na matu n re. Gara hku mi byin yang byin taw u ga, anhte a masa lam gara hku mi byin yang byin taw u ga, Karai Kasang a mungga masa hta anhte kamsham ai myit hte Karai Kasang shabyin lu ai, Karai Kasang anhte hte rau re, Karai Kasang ngai hpe karum nga ai, Karai Kasang ngai hpe lam woi nga ai, ngu ai mungga makam masham hta anhte kam ai myit hte, shawng lam hta dai mungga makam hta anhte lahkam htawt na, lahkam sit na, shawng lam de shanang na matu re, ndai hpe makam masham hte hkawm sa ai, ngu na tsun ai re. Dai majaw anhte myi hte mu lu ai lam hte n re ai, mu lu ai hpe madung da n re, mu lu ai hta n re, anhte na asak hkrun lam gaw makam masham hta hkawm sa ai she re ai, ngu hpe i, dai ni mungga hte n-gun jaw ai hkam la ni yawng a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw nga u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.